драгоценнейшая фотография. Фронтовых фотографий нет практически. А после Победы только одна фотография 45-го года. Ольга Белоус Михаил Петровлэн пичиез нылыз. Али со киын утисько атаеныз герӟаськем туж трос но туж дуно пӧртэм пумо арбериос. Войнась ваем будильник, гожтэтъёс, ожъёс вискын гожъям дневник. Была проблема житейская с бумагой. Писать было абсолютно не на чем. Последние бумажки, которые тут мама посылала, вот в посылках, и всё, у него все красноармейцы, бойцы забирали на курево. Папа не курил. И поэтому даже вот бойцы своему командиру вот подбирали в немецких траншеях вот это вот немецкий ежегодник. Михаил Петров фронтэ войналэн нырысетӥ нуналъёсаз ик кошкиз. Со 49-тӥ стрелковой бригадалэн артиллериеныз командующийлэн воштӥсез вал. Петров нырысь пал Москва понна ожмаськон дыръя со медален пусъемын «За боевые заслуги». А собере, куке Кёнигсберг пала ожмаськон вуиз ни, пусъемын Горд Кизили орденэн. Со орденэз зэмос боевой. Войнаен герӟаськем куд-ог чуръёс валамон вордӥськизы фронтын ик. Но нылызлэн верамезъя, тросэз быризы. Михаил Петровлэн блиндажаз кык пол сюрылӥз снаряд. Оштол-ӝуж сярысь вераны Михаил Петров ӧз яраты. Кузпалызлы но бадӟым нылызлы туж чурыт верамын вал: гожтӥ ке, лыдӟоды. Михаил Петров туж вал война шоры но лэчыт учкись адями, вот куке со ожысь берытске ини, сое критика улэ веросъёссэ но кыско, и монэ паймытэ соиз, сое дышето соос, кин ӧй вал фронтын, и упрекать каро. Мон малпасько, Михаил Петров вал туж жёсткой адями, туж чурыт со, туж бадӟым критериосын дунъя вал аслэсьтыз эшъёссэ, литераторъёсты. Ӵапак таӵеен ик син азе пуксе Михаил Петров школаын. Озьы со сётэмын дышетон программаын. Но нылыз чутрак пумит, атаез мукет, туж небыт, бадӟым сюлэмо адями. Со сярысь вера фронтысь учыр но. Любимая Анечка, не списавшись с тобой, я обрёл себе сына, Васю. Ему 8 лет, милый, умный, чернявый, огромные голубые глаза. Если б только ты знала, что он перенёс. Из всей семьи, 12 человек, он остался один. Всех остальных сожгли немцы. А когда я привезу его к вам, и вы узнаете, что он пережил, то вы его будете любить вдвойне. Но Михаил Петровлэн семьяез пичи пияшен ӧз тодматскы. Сое кыдёкысь Удмуртие ӧз лэзе кыдёкысь чыжы-выжыосыз. Но Михаил Петров берпуметӥ улон нуналозяз пиеныз кусып возиз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.